Kuriani itu hatta na hinahulongan, tapuk kama parminggota, taparadi marohanak pikirata, tapuji matu hatta marede mahita sian mukede nomor 10 ayat sada sa rodi ayat 3. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di porbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Songonon do didok Tuhan Yesus, yang gopoda na diahu, dangahu na punasa, poda ni na marsuruau doi. Muradong manangise na mabahel lomo ni rohani amai, boton nido taringot tupodai, manang na siya debatai, manang na huhataho ni siyan rohaku sadiri. Songon na nidok ni surati, akabatangaik na mangulu do mabaor siyan pamatang ni naporsea diau. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Sa itugion mahami tu anakmu, asa ibana na punahami. Lehom madihami haporseaon na sitong, asa kolako sabing huhaposan nami. Unang loas huriam marhaposan tuak na dihasianganon, ay holakodo haposan dohot haporusan. Saya si maroham, patuduhot tuhami dalan tuhatuaon, asa jupa kami asin ni roham nagodangi, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Puji
Tangihon hamuma patik ni debata, imana tersurat di patik na perjolo 1 patik pasapuluhon. Patik perjolo, ahu do Jahoba debatam ninna debatata, dan jadi marakup ahu wainommu debatam. Patik paduahon, dan jadi ganaonmu jala dan jadi sumanonmu, manangahan na di banua gijang doh na di banua tongaon, rodi na di bagasan aik na di toru ni tano, yang go tunggabe si sobaon manang sioloan. Patik patuluhon, dan jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalanna, ay hona uhumna dosogot akan na marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma babadiahon ari minggui, dinaono mari maula hamuna sa siulamu, alayanggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi, dan jadi homangula anggo dinasadari, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru, rodi pinahammu rodi isi ni hutan ni halak pe na mangibati hutam. Ay dinaono mari do ditoppa debata langit dohot tano, dohot laut do nasa isina. Dungi maradian do ibana diari papituhoni, dibaheni do bahen na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradianan nai jala diperbadiai. Patik palimahon, iko pasangapommu do natorasmu asa martua ho, jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahoba debatam diho. Patik paunopon, unak ko mamunu. Patik papituhon, unak ko mangalakup. Patik pawaluhon, unak ko manako. Patik pasiahon, unak ko lo makatidak kon hata na sututu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu, dang jadi haliangan ni roham dongas saripe ni dongammu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lembuna, manang hudana, manang dia pe ugasan ni dongammu. Beha padot ni debata taringot tu patik na sapului, odo, ahu do Jahoba debatam ninna debatatta, pargogo na suhatu dosan jala parrimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi sudut patoluhon rodi sudut paopaton, pinopar niakkana sogoro hadiau. Alayasido rohaku diakkana meribu-ribu, akkana marholong ni roh hadiau, naso mangalaosi patiki. Ido sahatna, atong rak mangidogogo mahita tu debata, laho mangulahon naho bar tu patik nai. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon naho bar tu patik mi. Amin.
Tatopoti madosata diadopan ni debata martangiang mahita. Ale debata nami namarasiroha jalan abadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom huhilala hami, rikot doa siniroham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido bahen nahupaserep hami diri nami sadarion di jolom, jalahu parhatopat hami, tung najot-jot do hami manibil sian akka dalammu nabadia, songon biru-biru nalilu. Sayunang pabali hami sian jolom alani dosa nami, aidang dihalomohon roham hamatian ni akka pardosa, alai hamubaon ni rohana dolomo ni roham asa mangulu. Sesama saluhut hagiduhon nami dohot pangalaksion nami, marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahokma asin ni roham dihami, marhite-hite panidangyon dohot hagugon ni tod di porbadia, asa tarapul situturo hanami majauho, asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amen. Tabigi mahata baga-baga taringot tu kasesaan ni dosata. Songonondo hata ni Tuhan Jehova, nunga diarsai ho au marhite sian akka dosam, jala nunga dilojai ho au marhite sian akka hacahatommu. Au tutu, au sadiri manelesei akka pangalosion ala ni hadirioku, jaladang be hupa ingot-ingot akka dosam, hasang apa madi debata na digijang. Amen. Tajahama hata ni debata, nagabeturpuk epistel diare minggon, imana tersurat di Pesalmen 86, mamuk kasihan ayat sada, sahat rodi ayat 10 sada, tajahama marsikat soring. Tangiang mangido panatapon di hagogotan, tangiang sian si David, say paeleng mapinggolmu ale Jehova alu siaw ay nadangol jalan apogos doaw. Saya nauti maraku ay nasiya doaw sa yupi panapaso naman kaposa tuho ale bata. Asi maroham diaw ale Tuhan ay say tuho doaw jow-jow manipat ari. Saya palas sa kaposa mo ay mo ale Tuhan Ayang guho ale Tuhan pardinggan basa jala marpamuati roham jala gudang situtu doa sini roham disude akka nama jauho. Sayang ale Jehova nanyakon jala suata.
diari hagogotok kido, diari hagogotok hi hodo hujau, aisai alusammu doau. Tangadong dibosomo, tumanungan di akar bata, alirima, dadangadong dibosom akapamayan. Roda sukut sude parbegu akan tinongosmi marsobba tujulom ale Tuhan, jala pasangapon guarmu. Ay timbul doho jalan bahe akapamayan, sasadaho dibata. Saya jarhun matuau ale Jahoba dalammu, asamar pangalaho au di bagasan hasitongami, saya pasada marohaku makabiari goarmu, ido sahana, martua doa kana tumangihon hata ni debata, jala naupeopsa, amin. Taha tidak kumaha porsiaw tay, songon na hina tidak kun dinongata saha porsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumapalangi dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabea siya tondi porbadia andorak sahabubuan. Ido tuhata na tumawon na bernit di panghuman ni Silatus na mati terpajal do ibana diari nama naik tu surgo la hundul tu siamun ni debata Jehova amanai pargo di sima ibana ulak cot anon manghumi halak na mangolu dohot namate au porsea diton di porbadia jaladong sada huria nabadia huria atau pandalak Kristen akan nabadia dohot di hatian dosa dohot di hatai namandok mulak mangolu sogok dangi halak nang mate dohot di hangaluan na sora sudah amin.
Tikting HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Minggu Papituhon Dung Trinitatis 27 Juli 2023. Topik minggu, Marhaporseaon Jalama Godang di Bagasan Tuhani. 01. Nunga di Patupa Huriata Padidion Nabadia Tusada Yanakon di Huriata di hari Minggu Sadarion 23 Juli 2023 di permingguan pukul pitu WIB. 02. Malam puji-pujian HKBP Pasar Minggu bermasmur. Songon naung tinotopon di Huriata HKBP Pasar Minggu di tahun profesionalisme penata layanan 2020 tolu. Patupaun di Huriata malam puji-pujian tanggal 25 Agustus 2020 tolu. Di Pangidoma Tusudehita, tarlumobi akka punguan kur, asa berperan aktif, songon tadani handukota tutu Huriata, dung salpu tiktingon, tabegema sosialisasi sian panitia. 03 Dewan-Dewan, 03 titik sada Dewan Marturia, 03 titik sada Seksi Sending. Seksi Sending Patupahon Partangyangan Sending di hari Sabtu, tanggal 20 Juli 2020 tolu, pukul WIB di Pangido tu pedagang, pekerja terminal, kaum marginal dohot ruas natarjou Pakkobasion, sending asaro di acarai. Partangyangan ini dipatupa di ruang ibadah HKBP Pasar Minggu. Titingo managabe undangan. 04 Namar Bagas. 04 titik sada titing paduahon. Naing manjalo pasu-pasu perbagason Clinton Firdaus Silaban SH. Anaknya mata situa anggiat Sabam Silaban BII Nahinan. Tubuni Inata Arfa Marta Borumanulang. Alamat Jalan Pebangkasada nomor 374 RT 005 RW 0010 Arenjaya Bekasi Timur. Ruas ni HKBP Setia Mekar Resort Setia Mekar. Dohot Orwana Yolanda Rumenta Zipora Boru Panjaitan SDS Boru Niamata Bobi Mulatua Parulian Panjaitan SH, Tubuni Inata, Asima Romauli Boru Hasibuan. Alamat Kalibata Selatan 2 garing 47 RT 012 RW 04 Kalibata Pancoran, Jakarta Selatan, wilayah Sia. Ruas HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Pamasu-masuon patopaon di hari Sabtu 20 Juli 2023 pukul WIB di HKBP Setia Mekar Resort Setia Mekar. 05 Ruas Monding. Nah di hari Kamis 20 Juli 2023 Nunga Jumolo Moding Inata Rosti Bodutina Bunan umur 80 tahun. Alamat Jalan Tanjung Barat Selatan nomor pitu RT 0 garing 0 sada Tanjung Barat masuk wilayah 2. Tatangnya koma asati butarapul keluarga namar si taononi. Titing naso jinahahon dohot parhepongen ni Huriata boy mata jaha di titing naong di parade Huriata. Songoni matiting na di Bagasan samingguon. Tabege ma sosialisasi sian panitia malam puji-pujian. Horas, pertama-tama kami ucapkan terima kasih yang kami hormati Amang Pendeta Adventus Tambun, Amang Inang Parahlado, dan seluruh ruas jemaat HKBP Pasar Minggu yang telah hadir di dalam ibadah kita di minggu siang ini. Perkenalkan saya Kuartino Huta Barat selaku koordinator malam puji-pujian yang ada di dalam rentetan acara tahun profesionalisme HKBP Pasar Minggu. Rencana acara akan kita laksanakan pada hari
Sabtu di tanggal 26 Agustus tahun 2023 dengan konsep acara adalah evangelisasi kur beserta konser musik serta solo di dalam ibadah. Terdapat 15 paduan suara yang sudah akan hadir pada saat itu, dan acara sendiri akan kita rangkum di dalam satu rangkaian ibadah, dimulai di pukul 15.45 diawali prosesi yang akan diiringi oleh 2 paduan suara Gita Kasih dan paduan suara remaja, beserta tari-tarian dari remaja dan sekolah minggu. Dan selanjutnya akan kita dengarkan beberapa evangelisasi kur nanti dari 15 paduan suara berupa 1 buah lagu rohani, dan selanjutnya di dalamnya ada juga konser musik para pemusik gereja kita berjumlah 15 orang dengan 3 lagu yang akan juga dinyanyikan oleh solo dari gereja kita, anggota gereja kita sendiri, remaja dan Aposo Bulung, yang akan membawakan lagu-lagu ibadah, lagu-lagu yang sudah ditetapkan. Rencana acara kita berlangsung sampai 3,5 jam dan ditutup. Sesudah penutupan ibadah akan dilanjutkan dengan lagu-lagu perjuangan atau lagu-lagu daerah. Sebagai bahan pemberitahuan kita, di dalam acara tersebut tidak ada penilaian, ini harus digarisbawahi, dan tidak ada diwajibkan kostum, supaya kita semua bisa mencermati. Tidak ada paksaan kostum dan tidak ada unsur penilaian terbaik atau tidak, karena yang kita berikan hanya untuk kemuliaan nama Tuhan. Itu saja yang dari kami sampaikan, dan seorang dirijen boleh memimpin lebih dari 1 paduan suara. Semoga kita semua jemaat bisa hadir di dalam acara tersebut. Ingat, karena jumlah yang hadir sekitar 450 orang, jadi tempat terbatas, semakin cepat bisa dapat di dalam ruangan. Kami juga sediakan juga tempat di bawah untuk sama-sama menikmati evangelisasi kur yang akan kita laksanakan nanti. Semoga acara tersebut dapat berlangsung dengan baik dan seluruh jemaat dapat sama-sama berpesta di malam bermazmur HKBP Pasar Minggu. Terima kasih, Shalom.
pengupilian sada A dot sada B maren dehita sebuken de nomor 130. Ibali, oh Jesus,
pasada rohata maratanya kita. Dame na sumurung siya salvu naroha, ima na maramoti ate-ate dohot pikiramu nabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Salam jala selamat hari Minggu ma dihamu amanami do inanami nang songoni akadongan saporsial. Alani damang do deinang tak buka ma bibilta hatani di mata nataripar di parminggota dia balok bason imana tar surat sian buku ni Evangelium Matius bidu 10 mamukamai sian ayat 30 sada satu ayat 25 ujahama dihita sonoma didok bisih dungi didokma upamana asing tunasida tudos do harajaon banua gijangi tubatu ni siarum nabi nua ni sada halak lahomanabuhon tuporlakna ido sada naum mepmet sian nasara gam nibuni alai dung tubu gabi ubal gadui sian nasa ikaurata pola hirahaudo jala rodo akapidong namar tonga-tonga langit marasar turatingna dungi upamana asing museng dihataong tunatorop tudos do harajaon banua gijangi tu itak naung ni asoman nabi nua ni sahalak ina laho pasauron tu itak tu luapang paima asom salutna salutnai dia tahun Yesus marite sian upama tunatorop dang nama katai ibana tunasida anggo so marite sian upama asa jupang hinataon ni panurangi namandok ukape pamangaku maka tahun upama ukaripe nabuni sian mulani portibion ido sahana diamu damang do dainang nang songoni akadongan saporsiau di bagas Kristus molo dihita hajol maon say jok do damang do dainang tarajumi ate amang do tabinang molo tabigi hata na met pasti doi sipata olo to tapatudos doi itu sedahagalion manang simbol ketidakberdayaan ala tapadudos do na meto namang do tainang son hagalion manang simbol ketidakberdayaan gabe jupang do di bagasa dirita olo da gabe hirana layas sita olo do da gabe sipatu reon jala olo do amang do taminang irana soparduli hita na meti alanido asamolo nadi barupani mandok kosono ai sa sipata saya tarajumi do molo na meton hirana somargelok ate molo na targuar na met ate hirana somargelok beregon ate alai amang do tabinang sasitong na dang nagabi jamina ni dang nagabi jamina namang molo na mebeti dohonota son nagalei bana son na somar ketidakberdayaan ibana manang dohonota hirana somar gelok na mebeti dang gabi ukuran dihita ubahin na gabi dokon margelok manang na somar lapatan dohonon akka na mebeti alana adong ko padohan namang do tamidang ira peribahasa madohonon nate idok kecil-kecil cabai rawit ate memet do yang go cabai padoano namang do tainang marlapata do asa unang sebelah mata hita manang leas rohata mangida akan meti isaran anak itu dok kami songo cabai rawit ate belagi dok mau cabai setan inna bah ate
geleng do etek do nasida. Alai molo ngalang tori duit do song paduit ni dal-dal ate. Tor siap do di pamangata. Alani dia mu abang do taminang nagsonia kadongan di bagasa trupukong di patorang Yesus do hadiron ni harajaw ni banugi jangi. Di patorang Yesus do taringot do harajaw banugi jangi tudos dui imaham meton ni batu ni siarum na binuat ni sasahalak laho manaburon boni di porlakna dohot itak naung nania soman manang ragi didok di sana te. Alam niya magdo tabuinang anggo siyan segi fisik ate. Ima mahite upama na didok ni Jesus rap na met do ima batu ni siarumon nang soni itak na duo na te. Molidok batu ni siaruno songon nang itak naung niya soman ragi. Alai laos alai nas na met na duaon hape tudos do di patudos tu hatta do tariot tu harajaw ni debatahan di patus debatado met doi alai di patus debatado tariot tu harajaw ni debatahan alani do amang do to binang taida majo tariot tu harajaw ni debatao didok debat tu atas Kristus tu dosan na parjolo didok batu di siarum mate molidok batu siarum batu molo batu di siarum omma amang do tabinang didok di son di turpuk tahun omma boni nau met sian boni ni suan nasomal ate di suan ni halak jahudi hati ai alai nang pe met didok di son batu ni siarumi molo dung di suan mo jala tubuh bonui los gabi boido ubal gasian akka suara ni ikau rata di sana te tak boto do ikau rata te agak tibodi do hono nate los gabi boido haju lok di si gabi boido amang do taminang ima parasar ni pidung marasar di si asana nang taida amang do taminang di son marite tudusan na parjelon amang do ton nang pe etek boni ima batu di siarumi alai anggo di suan jela tubuh do boni do dengan gabe ubal gadui sian akka suasuanan ikau rata nasi tudos di amang do taminang napaduahon nakin di dokon ima itak nania soman manang ragi ate molo itak nania soman tung masai otik pe disaburon dohonon ima tu gadongi boy na meti dohonon boy do di dokon nia soman tulu apang di inganane alani damang do inang ahado na si dohonon di so ahado na naing dohonon di Jesus di so. Apa yang mau dikatakan oleh Tuhan Yesus pada firman Tuhan kita pada saat ini? Ubahin na di patudos ima harajaon ni debata tuboni na meti dot itak na otiki ima na niya somani nakin. Adong ma piga-piga na ing dohoron na di siamang dot binang. Na parjulo na si dohoron na di si ima dada kualitas gabe tolak ukur alai kualitas do dua ada kuantitas tadi kuantitas na gabe tolak ukur alai kualitas do naneng sidoro lapatan na amang dokter bilang dan jumlah na gabe tolak ukur alai haperluan na do manang kualitas nilai do na perlu disi odik pe alai molo dengan do kualitas na amang do toben ido na tama lahom manggohi saluna ido adong ate edeni aka leseng ate ido kon sokon na jolo iba tiki dana sega dohonon ima tiki malo padudul alanisa tetek ido kon alanisa tetek alai bui gebe sega sa balanga hudonina alani damang dode inang di bagasan Kristus
kualitas na didok na dison namang do taminang totu mahadomuon may tuise ima tu hapor siaut dohot parsoran hita tu debata parsorat hapor siaut taidi jala parsorat taidi tu debata lapatan na disi damang do dainang met pehita jolma anggo sian hadirota alai molo bangulu hita di bagasan hapor siaut do pasar na rosu do debata akka jolma si songonido justru mahaonaon tu hadingganan tu salu isian jolma na tardok may sangap jala na buluni asa maritay amang do taminang totu na diaraw do hita dison asa rade manakasi dirita rade mahita manakasi dirita bi ukuran manang suat-suat dia do na jut tapake mangalapati ngoluta dia palatikon ukuran dia do amang do taminang tapake suat-suat dia do na tapake lau maru anak kini dokon ima lau mangalapati ngoluton suat-suat ni debatado ukuran ni debatado manang suat-suat ni hita jol maon manang ukuran ni haporti biono alana molo suat-suat ni hita hajol mau do tapak ke amang do daminang totu nagabe ukuran na ama sangap itu teh moli do sangap amuseng namora do nagabe ima ukuran ni hita hajol mau op mana somal masa di nguluta alai molo suat-suat ni debatado nata pakai justru terbalikan di suat-suat ni hajol maon molo suat-suat ni debatado nata pakai amang totu didasari manang dipuka may siana met do dirokon baru pe tua kahasurungan manang nabalga alai molo so di bagasa tuani ngulu ni hita jolma totu akan sama ngapi mulanai amang do tabinang olo do gabe sipata marujung doi gabe tuha persuhon gabe marujung doi tuha persuhon aido molo ido na tapangasahon molo ido na tapigi na tabain suat-suat ni hadiruta olo do gabe tuha persuhon alai molo di bagasan di batado hita mang do tabinang nang pedi mulanai met hadirota alai di ujungna ikut di bagasan hasangapon dot hamulyodo museng di tonga-tonga ni nguluta imana parjolo na boy si idauta na paduahon namang do taminang molo pedi patudos tuhani harajau di debata tuakana memeti marlapatan doi amang ima ulahon ma nadinggan di rohani debata dung ulahon na met pei ba ulahon ma ima lapatanna alani damang do dainang berita ni harajau ni debata takas do amang do tabidang dipuka do dimulanai sia sedahuta na met ade di dia bahutanai Galilea hutan na mepet do nasida alai nang pe mamuka sian luat na mepeti gabe mangerbang do tahema do tamuna mangerbang doi satu luat na asik satu liat portibion didok disi alani asa tu dos namang dina mardalali parngulanon di tonga-tonga ning guluta jod do talapati rupanibah amang do tawinang ate apalagi molo didirita jolma olo do saipata talapati ikon ulon na balgamanian asa marlapatan hita ate asa marlapatan hita asa gabe dumenggan ngoluta isarana molo ni leon ulon na geleng ahirana sa marlapatan yamang ay dangan unggunan nih apalagi molo nasagap imana di parkerijuan na di leon sada ulon na met di tonga-tonga ni kuray bih na wano amangon au direktur do na
Ibe ko bangulon na metaw di tonga-tonga ni kuya kolon. Kanido amang dotta mina. Gabi ido irana sobar labata nita. Ujungna ala songonido prinsip ninguluta ulu do gabi lebar manandang tapa duliota akka ulon na bemeti. Ala tarajumi amang doto minang pola haru berdampak di hulu tahun irana sobar dampak ya amang. Dang berdampak di uriaton, dang berdampak di tonga-tonga di punguata, dang berdampak di parsoata manag di dia pe. Apa yang dohono ulan satetek pe ibana dohono racun diri bisa ni kobra king kobra itu ulu do mati ratusan halak ati. Ala ni damang dok dinang kita berpikir bahwa dengan melakukan hal-hal yang besar dalam hidup kita ini, maka hidup kita ini akan lebih bermakna. Itu yang sering kita pikirkan, Amang Dotong Minang. Supaya kita bisa bermakna hidup kita ini, wah haruslah gebiar-gebiar kita lakukan. Supaya bermakna aku di dalam suatu persekutuan, wah harus yang beginilah. Maka hidup kita akan lebih bermakna daripada hanya melakukan perkara-perkara kecil. Isarah rupanya Amang Dotong Minang contohnya sederhana mau nanti. Olo do tubuh di rohata nadi ba molo adong nadian. Olo do tubuh di bagasan rohata mang nadi ba molo adong manian gudang hepekku, gudang hartaku. Pitolo do honota ikon urupaku ma akatodok. Ira angan-angan ni pasedor ade. Ibu tuamu do cerita angan-angan yang persedor. Mulai do kon laku sedoron. Boy manian awan dong gabe manu pesawat ina pitar tu pesawat do lau. Ulo do sifat kita. Mulu adong gudang hepekku balang artaku. Ikut rupaku dong aku. Manang ulo di bagasan rohana di baru padi di dok asura. Mania gudang hepek nang artaku. Bahto tu belgaman yang bahenokku pilihan dan hamoletiokku tu gereja. Contoh majo rupani. Habe ngaha dilehot debata songoni tu hita. Ulu do dak taingot. Isarana he adu jami tau di sosada cerita sadaina nama variaro pinalung. Arwa 1 tahun 2 tahun na dipiara sada pinalubon ima burbur dohonon. Habe ngati kina ikom maranak dang maranak. Bitor bernazar may mana. Tuhan, mula maranak pinahalubukon, ileo ko 12, yan ako nun. Leon ako maseda, gabe, pilihan na ususin na. Ileo Tuhanin, lubi sada 10. Magudang, lomok-lomok mati, tabuan lang ko na te. Ito tahe, tabuan lang lomok-lomok. Arwa, anak ngambar telepon. Pas kuliah nak ngaul. Oma, ay uang kuliahku. Bah itu teh. Ay ko mabayar uang kuliah na. Gadis maju, tori dok Tuhan ni. Pai maju Tuhan dah, jolo magudang jo sahotik asal leope ina. Abeng lomok-lomok. Aku guna perlu ina. Leom guys melima, tinggal 3. Walunai ka 10 dulu leo. Ite lemon museng. Papa, au nang skripsi. Perlu nason-nason ina. Kingai guys 5 kan tinggal walunai. Guys mamuseng ima asa tinggal walunai dak di guys maonon. Ya lai pai ma di guys. Matangnya gimana? Tuhan, pai ma jodoh Tuhan. Perlu hian tuan aku ina. Sama tinggal 2 dai. Roma museng tawar budi. Hati. Rotulangna. Kan? Rotulangna tu jaru. Adong atong 2 dai. Sadana yan do tahe na. Tuan, toy ma ado ko pen no sadana sadala rotulaku. Ay kursiato do lomok-lomok ina sihat. Roba pudina. Ala roba dida. Museng romoseng padida tu jabuna. Oma padida langsung bayanokku cotora. Oma padida, oh Tuhan. Na poso mo ina. Kan? Na poso mido wang.
Tuh mbak, hati Tuhan. Boleh mau tuh nama songo ninda. Ujung na lang ako giliyaw tu dewata. Ima amang dot minang dibagas contoh namanya amang isana. Alay husukum majohita amang dot minang dot akadongan. Na ikosongonido asa gabe marlamatan di rohata nguluton. Na ikosongonido. Na ikojolo adong do gudang dihita. Asa buhita marlamatan tu akadongat tanah asing. Na ikosongonido. Udok matuhita amang dot minang. Asa gabe ngulu na marlamatan di guluta. Dan saya sude suat na ikojolo gudang. Nah dong dihita daun. Bukan tunggu harus ada banyak di dalam diri kita diberikan baru kita bisa bermakna hidup kita ini. Daun. Dan saya jolo adong dihita tuk met pe hadirota malang so harugurang pe na adong dihita sonario namang dotaminang. Dak sudah ti patu pahon nadingkan. Dak sudah. Tak sudah 3 patuan na denggan. Isarana terpilih tidak panitia. Tahu si bayi tale pemikiran tak baik. Haring gasot tak leon. Sudah tak baik. Wah oke. Kan itu. Tak sudah amang dotong kinang. Talok si bayi tahu si bagi tak mau manggurupi dongat tak alai tak leon masukan. Isarana dohodon tadi amang dotong kinang. Dan gabe sudat marlapatan nguluta molutung suarong pedihita mang dot tawinang alai sian ulon da met na sopola mga saon hadonganon buy do marlapatan nguluta tuna asing amang dot tawinang unak tadok kamang adang marlapatan naubah daw marlapatan do hita sudi buy do patu paon tak akan dingga tudok dokta tudongata tu keluargata nang pe tu akadongata be amang dota winang contoh kecil tadi contoh kecil lo badah contoh cesisa ndak pula tiba-tiba tubuh tadi di sana di tonga-tonga di jebu manang keluarga alai rada gate do tikot tadi udok batu hamu akka ama masuk tadi rupiah kaina baru akka tu akka na bosok ka dana kate alay ka ado gay do dati amang dot tamu nang da idok di son badok ketuamu amang asa ulo mahita amang akka ama mangurubi ulo di akka inat tadi jauh asa taban yang dihilala akka inai nu gabe ngolu na marlapata di kita di si ayo na tong ate unang majul mangurubi ulo di jauh akka amao nuangon nuagudang aha di piga-piga luet rupanya teh inatai nunga puas pais mangaluli aka gulu-gulu inatai nunga loja di balia do di huma alaya matai sai menak di hudulan dan di labo kate tes manis pes yang menunggu satu botari satu borgin hola sagalas do adi ijalo kopi parjulo abeng nak kebis song na pakai talu kopi obat tapi jangan panas naina kita baik papa itu bah kamu coba bulan yotik indah bah iraga betes manis indah ujung satu botari sagalas tuh bayar kan gimana ki saya menak di hudulan nai dilapoi sian managu satu tonga-tonga pokoknya maret di museng do amao nanti dilapoi ededaha idok edenah demi kau dengan buah hati na tebuni ede yete idok demi kau dengan si buah hati alai lala amatai dia dilapo ya doa songoni tastu mau dikabar baru kan lama tu lapo songona tu lapo jo tahe minum tuak tahenak dan memang ngabor dong akamon idok mede aduh patik pelimahon kan aduh idok kota heser ni patik palo aru debba pena utogos pedo la bakso si debba bidang ibenda alai tabul da uber ni si jago-jago
Ay ngay kir pamuakar tu pasi de banina tu dang mamang na. Mama bihita apa nga kata bulta da buta boy so dino. Aku dah song de tabah iku. Ala ni molo edde ko trapa dulus dua te kana ding kata ti. Song ni nang ina sakit amamai ade. Ala unak pe song ni kita te kama te. Song dia kaina ay kadus do hita sudia mangate. Ngalo jamu tayo mabigay jamita kon. Dang began. Song ni makaina. Boy do amang ay do amu kaina marlapatan ngolumuna kaina holat asal dengan pakuling muna makubasi dari kot di sinoduk muna nunga gabe ngolu na marlapatan di ngolumuna ina asal madengan pakuling muna mangadupi amatai ona tong amang mulak kami loja kami kerijo mulak siapa kerijon besu senggo pakuling muna ti. Aku songoni dakan, amu kaina kan. Luja mi mangobak do hono luja musik malubiri. Saat ijabu di bakulingan. Bahoras selo mamang ini kan inang nyo. Beis musik pakulingna. Hola kopi misalnya dipanggil asa dibaen. Nunga mar bete-bete kan. Nunga mar bete-bete dipadokan dak kaine. Do mati amang dota dia mu kaina songni te dang dong ina songni di sona te dang dong gai do nate inang da dudus don nate sotong idokot dai na para pedita tabunan ina nate dao mati manang na asing boy do denggan di patu bahamu kainang nasinari ni amat tahi nunga ngulu na marlawan guluta denggan di bayan akan sinari ni amat tahi. Oh lalap marua. Sonario di zaman tahun oh lalap mula nomor delili kan. Ujung nah Roma nak ngaman jajan. Oma jajan ina. Ada ngadong ina. Apa kalau nomor delili mga lagi tusan. Repot kan. Ima. Sonido nang tuhamu kana boso. Kada danak hita kada danak di son. Hola sorita bayho si pikiran ina torasmu. Marite naso pagodaku pagidoammu naso martotu di datorasmu nunga gabe ngolu na marlapatak kamu di tonga-tonga ni ngolu muna idola holadang ditabay pikiran ni naturasta ya kepada anak-anak kena poso apalagi hamu tua kaparato di son hola berita las ni roa pede kamu tu berita tu naturasisa be ngalas rohi ya kena tu te hola ni Dau idokon leo jo pasi tuaku daya idokon tu naboso amu kaparato ison. Dau kan. Dau idokon ni. Ora nah berita las diro berita sehat-sehat. Anggoi degak kamu kerejo dinggan las rohana. Una kita bay pikiran. Soni nakini idokon amang dota menang. Soni nang tu hita ruas. Ngamanakikan ina naboso kadadana. Soni hita ruas ni uyai. Ulan asa ulu pehita mang do tamunang marbeta-beta akadongat tai. Isarana. Mengurupi akahami akapahalo ni riyaon ate. Isarana dongam munon ngalilig na marminggu. Siya dia mo ida, siya dia mulai. So na sodarida itu parminggu ta, so na sodarida di parkurata. Ay di dah mo siya do mo. Ngamarlapatan ni dingolutaw namang do tamunang. Ulang rap tangis sita do dongata na tangis jala mekel ita do dongata na mekel ipe nunga marlapatan nguluta dia do panini bata. Nang tong mekel hita di apa yang dongana tangis kan itu. Asa naing do honot tamang do taminang dang na ikut jolo gudang na adong di hita. Asa gabe ngulu na marlapatan nguluta dia do panini bata daw. Dan ikut perkara-perkara besar na ikut dohonot tak. Dan ikut jolo dohonot, ikut jolo amau, ikut jolo maliserau, ciahan, ikut jolo sonodau, baru pemarlapatan goluta di bunga-bungan di mana di dia hita tahu. Dan na ikut jolo gudang adong di hita, asa bahenot tak kena dinggadi. Tung masai otik, nang pemet-met, taula mang do tabinang. Asal masih degani jala ias di rata tapatupa ya mang
tung masay maralapata situ dudoi dia doban di bata kucina ido nakin yes ni roh natong di leon mar bete-bete emak indah mulak kita contohna mah keluarga tak lo menghidup bang rupiah dilek tak leon do ale mar bete-bete kati sarupa me ale cerita mau nanti dohonon ya do hami madongani si ada huriata maju pangi ima almarhum DL Sitorus ngirian bang adobi emang ni lo pung ni kok kan hai maruamu son nah tos songkot di betong maruamu son nah madah pung leng mabagul rian ai pitori bete-bete lo parjulita ai hotong di daun songkot cok tucak nah ilai leon ujung dah alai jolo mago si pata dohonon hadirio disikat alai amang do tamido naksi dohonon datu hita amang do tamin alani dihamu amanami do indanami nakadonga sa porsiao di bagas Kristus song topik ni minggu di jami tahun maka porsiao jalan magudang di bagas Tuhan ni atau marite tupukon lam tutoguna mahita maka porsiao jalan lam magudang di bagas Tuhan ni asa tung met pehita di ida da asing amang do taminang alai molo maka porsiao jalan magudak kita di bagas Tuhan ni tuk gogogota patu paun akka ulon namar lapatan dia dopan di depata tuk do gogota tung mepe hadirota di parngoluat tahun alai di hamemetoi hamemetotai amang do taminang lam tapol solhop madirita tu depata dong gosong ni met di hitalai saya tapadau tu depata ai songon ni dokot pape salamin ati ayawo songge aduin na sasing idokon dangan gelokku dangan gogoku alaya boy makagogo di mana ala ipasonok diri na tu di bata yuk ni amang dot taminang unang galero hatta amang dot taminang molo pepe met dirajumi hita roata sian akan asing jangan gale unang minder ade jangan unang minder kita mah alana ai dipakai de batado akan memeti laho paduduon agogodo wasona asal mah di hamemetoni olohita di pamonang di bagasan haporsion di bata asong si daw tadi asong gugo na mangalo si Goliati ala di hamemetoni pasahat diri na tu di bata ujung nagabi raja ibana padua ilo so si Simpson so nakau na poso di Tuhan ni dang nagabiyaha minder na hida mang dota minang asal ma nakidudukok kami di hamemetotai olo hita di pamonang di bagasan haporsioni di ba ido dalan asa idota akada denggat tujulan nyaryo molo nang denggaddo sudi taida tujulan nyaryo namang dota minang ima tapio atong amang dota minang lam tugu mahita makaporsiay Tuhani jalalam magudang mahita di bagasa Tuhani di batama na masuk kita salutna amen martang yang mahita mulai timba ali Tuhan di batan na husobahami di hatam na mamakuling hami paingotok kami di son songon halak naong ni hokok mo jalan naong masuk tu harajamu banogi jangi dipangiduhu hami alai Tuhan jala diukapo hami dia palatikyo asa totok kami maha porosyon jala magudang dia dopa muna badi marite pataridaon akka ulaw na dinggan di tonga-tonga ni ngulu nami di pangotolo hami dia palatikon marite upamam marite nammet di Portibio asa marite isiani mali Tuhan asa hupataridaw kami song kami akan nanyokopmu asa unang jumulo ali Tuhan adong di bagasat pikiran nami ikut jolo songonok kami
Ikut jolo gudang adong dia bangsa diri nami. Asa ulau kami alai Tuhan aka ulau nadigan. Alai molo di bagasan hame metoni hami jaloh patari dau kami diri nami tua dopa munda badiai di si ibatu do sokoda alai Tuhan jalan si tuk do gogom lahu patu pahon akka balga maulaon akka dadigani. Alai di pargugui mahami salut na ruas ni hurami alai Tuhan. Asa totok kami alai Tuhan. Marubahon akan adenggan asa marlapatan gulu namion di tonga-tonga ni humadang nami manang di dia pian margana. Asalam marberita harajaw mi di tonga-tonga ni portibion. Marite ido kami alai Tuhan. Si mahami dari dagabi songon halak na porsia na magudang di bagasatu ko. Alai lupa satami masih di ruas ni urami. Perlu bobi hami narodi apalatikon alai Tuhan tu bagas cerobon. Ratung macai gudang akka nawadopi hami nahubuh kami tu bagas cerobon. Akka pardonggalan nami, akka sitaunon nami, akka parukilon nami. Alani pargugui masalut narwas ni urami. Rubi nasida. Rubi dia kahagalion na gabi jupang haguguon. Rupa dia hagalion na gabi jupang pakrimon na manotong alai Tuhan tu adopan muna bedi. Ay hodo na gabi pangalualo nami. Hodo alai Tuhan na gabi hagugod nami. Dang adong di portibion na utuk alai Tuhan mangalion hagugod tu ami. Dia palatikon. Alani pos marwa nami. Mulupe mulak kami siya bagas coromon. Tumacay las marwa nami. Lau madalani ulon nami sigano pari. Atau ngomatang yang nami mariti anakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami Tuhan. Amin. Tahu di tema museng mari demehita laos tapapungu mapiliata pilihat 2A doho pilihat 2B. Tuhan
cocok kita seluruhnya. Tatangnya kemah piliata tua dupani di bata martang yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Hodo harwan ni salhut sido leona dengga do nasa ulibasa na maulitus. Upasatami masian na nilomi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti, asa huparsiak kami pilihanon, pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni uriam dohot di portibyon. Buhay marwanami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami gudang ni silihon-lihon mitu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami di Banua Gijang say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajaon mo sa saut malo maniruham di Banotongon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sa daryon hanguluan siapari. Si sama dosa nami songon panesa nami di dosa di dongan na mardusa tuhami. Una kami tugyon tu pangucunan palua mahami sian pangago. Mahamudi bagasadame jalahamuma pasu-pasu siad debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Disondakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala asima rohana midamu. Didopakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala di pasarma damena tu todimu nabi. Oh